Православи тӗнчишӗн Кӑшарни вӑл Раштав е Мӑнкун уявӗсем пекех пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кун Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑма хисеплесе кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Кӑшарнире ятарласа хӗреслесех каснӑ вакка ҫынсем чӑмаҫҫӗ. Ой, турах, сивӗ тата. Кӑшарни каҫ юханшывсемпе кӳлӗсенче шыв тасалать. Мӗншӗн тесен ҫав кун Иисус шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та православи тӗнне ӗненекенсем ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах Турӑ хӑвачӗ кӗнӗ шывра ҫӑвӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра Кӑшарни тӗлне 62 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Православи уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тесе Ҫурҫӗрте Таса Троица монастырӗ тӗлӗнчи вакӑсенчи шыва вунӑ пине яхӑн ҫын кӗрсе тасалнӑ. Питӗ лайӑх настроени вӑл. Сӑмах та ҫук, кашни ҫул шыва кӗретпӗр. Шупашкарӗнче ҫак каҫ вунӑ килӗпе пӗвере вак касса шыва кӗчӗҫ. Вӗсене ытларах сӑваплӑ ҫӑлкуҫсен таврашӗнче йӗркеленӗ. Мемеш ялӗ ҫывӑхӗнчи пӗвере вак касса шыва кӗме пуҫлани 5 ҫул ҫитнӗ. Йӑлтах кунта пурӑнакансем хӑйсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Пуҫланӑ тӑххӑрмӗш ҫултанпа купе лартса шыва кӗртме. Уна пулӑшаҫ пирӗн ҫамрӑк ачасем. Ваттисем те пулӑшаҫ. Халӑхӗ сахал пулсассӑн та килекенсем, кӗрекенсем нумай. Ҫавӑнпа кашни ҫул уже 5 ҫул подряд кӗретӗпӗр. Уна валли хатӗрлеме эпир кашни кун иртенпе пуҫласа веҫех хатӗрлесе палатка лартатпӑр, чай хатӗрлетпӗр. Тухса шыва кӗрсе тухсассӑн вӗри чай ӗҫме шӑнса каясран. Сӑвапланӑ вырӑнсенче ҫавӑн пекех Турӑ хӑвачӗпе тасатнӑ ҫӑлкуҫ шывне тултаракансем те нумайӑн пулчӗҫ. Республикӑри ваксин таврашӗнчи йӗркелӗхе полици ӗҫченӗсем сыхланӑ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем те сыхӑ тӑнӑ.